When she passes by, when she walks, it's like a samba that swings so cool and swings so gently back. When she passes each one, she passes goes. 'A voce d' 'o silenzio di Salvatore Cangiani. Mastu Nicola era nu piezzo d'ommo ca nun l'avisse acciso manco a cannunate, ma nu bello mumento se fissaje e facette assapé che era malato. Nun mangiava cchiù niente, nun asceva e se ne stava stiso 'int' 'e cuperte. Senza parlà, dicettero ll'amice, ccà ce vo' nu specialista, n'ommo esperto d' 'e malatie cchiù rare. E fuje chiammato 'o meglio prufessore dint' 'o spitale, ca se pigliaje nu cuofano 'e denare pecché 'e miedece 'ngrassano cu 'o male. Chisto 'o tuccaje nu poco, 'ncoppa e sotto, e po' dicette, È tanatofobia. Si nun 'o capite mo' v'o spiego meglio. È 'a paura 'e murì, sta malatia. Allora don Nicola sguarraje l'uocchie e spaventanno 'a folla d' 'e pariente, dicette 'nfaccia 'o miedeco, 'A dint' 'o lietto ciuccio ca si', nun hê capito niente. I' me piglio appaura 'e tutte quante e me fa schifo chest'umanità, pecché 'a quanno so' nato 'ncopp' 'a terra n'aggio visto ca malignità. Aggio paura, sì, ma no d' 'a morte ca quanno vene nun male nun po' fa'. Aggio paura 'e chistu munno 'nfame, aggio paura, sì, ma d' 'o campà.